Galiranga vene malavi pachoni Kwiza kwa Zuluboy kwa tipe mbuza vinani Pembe kukanana kutimbana vamaliratu pachoni Anyina abane sonkumbata nga fish akabte ko mageta pakega mo sichiru tugirira so mangeza ku mageta nya hake pa kamwe kanga sangika kila kumaika ya kwa tukaza ka panyumba bano ngati ngaisanga sonjito ngeti so kumukaiza tinyonga ngati mbo musaka kutora kwa magamoto na ukachauka contract bila kasanga ukamshe right mwana wali ndipo ka wali ngebishi okumbika shakurga Okay, aina kulika. Mbwe mwenye makola kaukhala wakange ndalama ingasangika ngati. Kuni ati para mungu wakupenja ndiko kusanga. So rutani mnekela mtu kaniko nati. Ngere vengi kwa katendeswa kama makola ndo. Kama nge makola. Ngira mwose. Bye bye. Dada tani makola mkamakete mza kuleko Danoni. Ndiko tushitwa. Bye bye. Ngulira tata ruta. Takuiza namkula Danoni. Ada. Amura. Ndi mamura. Mwafasa tu. Muluri. Makora na mugwa. Simakora. Ya. Bitu, nimusange myane. Wanyini wala toka maketa wala tonchito, wamtenja kutuma gani. Ya kuikika. Ambo mzakamparata kambweni musange kena mpokwa Yesu mpachire mbwe. Ya pasude alpa kubikwera lindirani waka. Apa njengipika hapa lindirani waka msanga ningesosona. Ujira mnyanera ngokusuka ngangaza so finandi muramu nize ngaka makora manengana para ewi. Ya, ni wanga mgazira nviheni ya. Iwaramba nyinyu, mbwa mgazira nviheni. Maya pera katu statu mungu ngosuza muona mungu. Ya, isanike waka samkhala waka pasi nyumba mutemone ngeka video ndena. Okay, ambweleka ntindie poti kandi mwayoya. Nya, sosona bande mbo yafika. Nadi ko kaikira yamba nyinu ara. Okay, anapulika. Nadi pana kanti timaza kusuka kumbali utu. Nadi pana. Belani, oyela, belani mutifungati. Mbwe hii niwenge na poni na mtora kwenye mbwe. Kanyimbo haka. Mlamu. Mura. Hapa anapanga huyu kuti mweko datuti. Ya Malindira mavuka. Kwa zizira nati. Anzondena ampukwa narola mara somungura. Ilapo kanyimbo akarena mbwenu mpukwa la mara. Mula mwaniko dati yuyu. Okay. Kamu walindira nikale. Mweko ti. Bala nino wakwiza trisi mwako tishi. Inaonga mulamu. Enyasha. Hapa pukwa rani malira mwone mkonera kosoka sikirini akatena wanaso nyimbo zikwe mizi kutemwa ine na emyane huyu. Nadi. Dena de nyimbo hizi? Itaonga. Nadi. Nditu pano inaonga mwana. Okay. Pisa soso. Nadi? Inaonga. Okay. Nditu paitira kacha zikapo mnyane. Alright. Tana sankasu ne omageta utamlenji baka na sunu ne gogo anyina iwe so paka ni kunde unafura mara mno nyumba mbuno wasika mzalo wera so paka na mjumba mnyako kulichi paka na kukisa kumra mara mbu afuma mno nyumba iwe na mungizi ngambuni mno nyumba na mwene kupano pali chipa nyumba mwana walindiranga imwe uisa sosona pakuti wakulindira imwe mkwiza kufuma nchito mundu wako unatu wakanga pa abakuza paka bamenyane pano walenge pa paka mundu kunjanga mundu kumwitaka mno nyumba mwasefuma baonya kuma nyane bako yangu pakira katili kuchukini wa mweko tili kulina hii ndiko upanga songetu shitama mwanana shaso zanifisha hapa mesa ni mnyini best friend nyane paka na kumjiza mno nyumba mu na kumjiza mnyumba nyumba na kuyefunga mara kwani chochote kilichoza mpakira kwa katili kushinyake ndilo ngomeza shitama kwa mimi natete mwanyane mama ndumukuchezgerana imwe kuli kwa mnyinu mkaka mwako yaiti yoro mkakachezga kwa mnyinu
mwamnyenuza mnyumba shanangika kwe mwa vantu imwe mafrendi shanalume ngakusuzga chomeni ata nakasi tupangira na sanje ndena ngati ashi kani mwimile tulungarwa wakapa kakushtika kwa zinani mwimile phone Mr. Mane wanyamata nambara zao zukanda mtu wafupe Hello. Hey, hello Mr. Mane. Hello. Yes, special. I say life in 9. Do you want to go? Ngwemi. Ya, ine nguti ulendo nyaka ukaza kani papo za kuti yai ukupenja kaganyu para wapulikira koza kani manyiske. Ya, so pamaro pange pali kamwayo yapo boy so nati alekani mpalire mzala. Pamaro panyake ndera ngunu. Aiwe mangana para wiza uza muona hapo mzara. Okay, I see. Mbona ungashome? Okay. Mbona good news na ungashome bro. Ndena nde mzara. Okay, anapulika. Kashuto. Ndero kudera nshitwe. Saroka 3 days nagaringa mishitwa mbasangi. Okay. Jose. Kombo kubarikana fikie. Yeah. Zuru. Uri ngoni? Unisange pa Moscow hapo pasanga kama hapo moropa unisange pa Moscow fast. Yeah, nangao kulika pass unisange fast pa Moscow so ona. Yeah, sharp. I think I said it. Okora nyengo, takora nyengo. Waikora manyengo nomba dogo ya imsana. Big. Nditu tupa. Wende ndio. Tawuziswa mnyana. Huyu ni njani? Ndase uni mnyana. Munyako nju. Nikatanga seniza tinganjira kari munyumba mucho iskani kapi kwange ni huyu na pera nazo awizana ina kaine mtulize kuno. Ndani kwenu nguzuzana mnyako. Ndani mnyana bi. Okay, jirani time akapa pambe pete poti kana na. Njewe. Ya, njewe palike. Baba. Njewe sasa. Tena msana. Tukaganya kala mwenu mwaye urusanika para mukani para kuti ai unipareko para ngaka wasanka mwavi so chito ilipo machero chire ya nchifaki nati no mairo panga niwe vinandeti na mnyana kwani namtu kaskana panga ndikataka parika ukumayo timbo mbakafoni kara wakanipira mbo mix na mukanimbira para mungamanya kama foni kuseva kuku mboera ngwazi narako mbo ndipalio la senga kainga usainga zvichi mbo na mnyana ndio kusevera kusha mora ndina mnyana sewe ini ngopara kuti uri kupenja muntu ngiza na uyu wachitika mbuzi so uyu ni muntu yeye ayo uyu sibona waje uyu oro nanga ningasanga wemu kuti ningamchema uyu chikwewe uyu wakanipanga chipungwe kunyumba kwake napo kwa hiyo ni mnyana wote tikatemana kabisa abwara yaenda angu yaonelezo toro ufupi uyu wali hapo kwiza kunyumba kwake mzara mwakazi wake tafika mnyumba wa njisa walindile ni makwiza sonsona hapa patanguta nikale lutangoe sana tenge wawe ngine wangu ndira amulama batipasatia achita niko katibu ana so nakosha kula nguza nenda naye mwe uyu wonsanga kuti mukuchita chibati ya pake katanga uonesa ya watu na ngukuma to wamanya kuti ni mzaleza njindere ndumbozuwe mwe manu ndumbozuwe kuti uje kwa katapa vindi na sekuno mtali niyo yakakwaiwe tepangiti mulenji nkani uyu ni mnyani so namuone mnyani uri mnyani mbo utaka mose mulwanya kwambra kuchita kwa sewe na mupangira pa niseme kutume banga kusolo kupanga bandina hiyo ya chomeni Afrika reka kutolera cha ndipo uyu naye pa asepa ndipo kapanga umanyire kuti umoyo wa tena ngwe uwo ugiramya kumanyika
panga chipongo waliyose undamaina muvindi mukaka suzvonja kuti anyamata paranyemo nyake pano pajoni mwarika kwemakora varama nthumbo zati tukumbwe mukujona ichi chose chiri makora so machero venevhivi machemu zvakapfumbata nyini maona zviwake rikwere neriri poti mwarika makora uko mwarika tulama kwenuche ya ikopo takazvikuwa zenu ya ichwati mutise nase mutilemekezenge mai kuti machero muzamukumba uviri kwa ize nimoti ushidane naye ndeule ndonga kurasungugwira soyanya ukomvimombo mumakete so kufuma kumaketa mbweni kongapanga nthena na mnyako kapurasi kupita mtima okusange mnyako mnyako kugwira okusangeso mnyumba kumwaso tii pange ukaso so kuchitika pati parambwe kapoka kuti nimtharevi wenu iyo ukasimboka wakaruza niweira ndilapo watora kusambira nimoti ushitira ikeni begi okereni so kulika pera begi kumulingani mnyani ya sekis mtaya iti wapo watora kusambira wamanye kuti wovwiri ukufumira ukumanyikacha ansewe para kuza kunyumba ukamfumba tikacha kunesha para kuchiza kukweza tempa ona kulekusambira so kwezi nyaka wini nyana isendena yayi para kanyiripo kupingirwa sayi kumayikacha vana machero pange machero ara ndiwe ngwe uindiro sono mwashita kumayika pano napulika machero boimboniwe kuti ena ipo machero ukasherere paikuti afu 7 mofika kula kunjira neito so para wini nyaka ena para kunaye namba ngatiita napashi wakanipanga chikono mboni ngakazinamuona ngangangeti wabara ndimzesa yona usikagara kutake wanokupona zvingira Liranga vene malavi pajoni kwiza kwa Zulu boy kwa jipembuza vinani pembe kukanana kutimbana famali